Oraza ayınıń kópdur hikmeti, jawılar bendege Alla ráhmeti. Bende óz parızın ańlasa tereń, ámelge asadı arzıw-niyeti. Táwbege kelgende hár bir musılman Jaratqan eń jaqsı sıyın usınǵan. Iship-jemeklikten biraz tıyılıp, sabır etken, tazalanǵan, ısılǵan. Másele tamaqta emes shıǵar tek. Baslısı, sút kibi pák bolsın júrek. Juwıp hadallıqtıń sabını menen ruwxıy dúnyamızdı tazalaw kerek. Birewge hesh qashan saqlamayıq kek, aytpayıq jaman sóz, ótirik, ósek, bir qapa kewildi shad etkenimiz haqıyqıy baxıtqa boladı ózek. Etken gúnalardı sawaptı jazar, bizdi baqlap turǵan perishteler bar. Túńilmewi ushın insaniyattan hárgiz kewillerge bermeyik azar. Jemeyik hesh qashan kisiniń haqın, jaqsıǵa bir adım júreyik jaqın. Jetim-jesirlerdiń sıypalap basın, ósireyik mehir-múriwbet baǵın. Bársheńizge tutıp atırǵan orazalarıńız qabıl bolsın!